Khawvela mi ei ni nawh. Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 19. Khawvela mi in ni si naw a, khawvela inthoka ka thlang suok lem cheu leiin khawvelin a theida cheu a nih, ti thu ei hmu a. Unauhai, ieng leia khawvelin a theida cheu a nih a ti el am a ni aw? A san a um ngei a nih ti chu hang hre thei nghal i ta. Khawvela hin hnam tam tak ei leng a. Chu lai chun khawvela inthoka Lalpa thlang suok, se hran, se tum, ko dawkhai hi suolin a mi thik leiin, suolin a min doi naw reng a nih. Chuleiin khawvelin a theida cheu a nih, a ti tawp el a nih. Genesis bung 37 chang 3-a ei hmu a. Jakobin a nau Josef a ditsak dan ei hmu a. Hieng ang hin hang hril ta inla, chuongchun zakut ṭiel mawi tak a siem pek a, ti thu ei hmu a. Hi taka zakut ṭiel mawi tak a siem pek lai hin, a unauhai ta ding chun thikna le hnamna le theidana hung ni ṭan nghal a nih ti chu ei hmu thei a, ei Bible-a. Hieng ang hin nang le kei khawm Krista ta ei ni ta chun, hming ṭhat inring naw rawh. Mi soiseltu le mi demtuhai hi Krista zarin ei tuok ding reng a nih. Demna le hrilsietna ei tuoknahai hi ei ring naw naw khawm an ni nuom fiu khawp el. Sam number 55 chang 12, 13, 14-a ei hmu a. A mi hrilsietu chu hmelma an ni si naw a. Nisienla ka tuor thei lem ding bah. Ka chunga insuklien chu a mi theidatu an ni bawk naw a. Nisienla chu kan biek hmangsan ding a na. Nisienla khawm ka mi inangpui, ka ruol, ka ruol pawl ngei i ni meu si a. Bau tlum takin ei inrawn hlak a. Mipui lai chun Pathien biekina ei fe hlak kha, tiin Bible-in a mi hril a. Nangma soiseltuhai che kha i ring naw naw an ni ding a ni aw. Ringtu intihai laia Pathien Thlarau Thienghlim nei lo kohran hring ve tawphai dam an ni hlak. Jakob bung 3 chang 17 ei en a. Chungtienga varna hung thla rawk chu a tirin an thieng phawt a. Chu hnunga chun inrem a nuom a, a nun an nem a, ti thu ei hmu a. Rom bung 14 chang 17-a. Pathien ram chu dawn le fak tieng thu a ni si naw a. Felna dam, inremna dam, Thlarau Thienghlima lawmna dam a ni lem, tiin a mi hril pek nawk a. Ringtu intihai laia mi rem thei ṭhak lo, Thlarau Thienghlim sinthaw kal zing el, kohran dan ngaina em em, Pathien thu Thlarau sinthaw paw nawk chuong ṭhak lohai hi mi hnawksak um zuol chu an ni nuom fiu khawp el. Chungtienga mi var paw lo na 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 chun an hriet thiem naw ding reng chu a nih. Korinth khatna bung 2 chang 14-a ei en a. Khawvel mi chun Pathien Thlarau thil chu a lawm ngai nawh. Ama ngai chun invetthlak a ni si a. Thlaraua hriet chieng a ni leiin a hriet thei bawk nawh. Chang 15. Thlarau mi ruok chun thil iengkim a hriet chieng hlak. Ama hlak chun tu khawmin an hriet chieng si nawh, tiin Bible-in a mi hril pek hrim a nih. Chuleiin chun Isai bung 2 chang 22. An hnar chauha thuok um mihriem ring bansan ta ro, ti le Sam number 146 chang 3. Mi lienhai chu ring naw unla, mihriem naupa ṭhangpuina hrim hrim um nawna chu ring bawk naw ro, a mi ti pek sa hrim a nih. Hi taka khawm hin hmu ding le hriet ding tam tak, khawvel mi chun Pathien Thlarau thil chu a lawm naw zie, a hriet thiem naw zie, hringna nei naw na na na, Thlarau nei naw na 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 chun a hriet thiem naw zie ti thu ei hmu a. Pathien hring kohranhai hi ama hming leia harsatna, demsietna, hmingsietna, ni nawna na intumnahai, inheknahai, khel let dera miin an min tumnahai dam hi ei tuok ding chu a ni hrim a nih. Mathai bung 5 chang 15 Lal Isu khawmin a mi hril pek a, miin keima leia an hal cheu a, An suknawmna cheu a, khela sual tinrengin an hek pha cheu in la hamṭha ding a nih, ei Pathien thuin a ti bawk a. Ringtu ta dingin harsatna lungngaina ama hming leia tuortuhai ta dingin thlamuongthlak um tak le mi maksan pek a. Hieng hi Krista zara nau nina changtuhai hin ei tuok ding reng a nih. Hi ngei hi Lal lampui chu a nih ti hi hre tlat ei tiu. Lal lampui a nih, hieng harsatna ei tuokhai Lal lampui a nih ti hi hang hre nawk zuol tlat inla, ringtu Krista hming leia harsatna le demna le lungngaina tuortu le tuoktu po pohaiin ka va zuk nuompui cheu de aw. Peter thawnkhatna bung 2 chang 19 a ei en a. Miin Pathien hrietna leiin tuor naw ding po tuorin lungngaina a tuor hram hram chun, chu chu Pathien lawm zawng a ni si a, tiin ei Bible-in mi hril pek nawk tlat si maw. A va ropui ngei de. Lalpan ropuina chang thar raw se. Awle, nuom inla, nuom naw inla khawm, Krista nau nina changtuhai hin khawvela mi ei ni tlat naw leiin khawvelin a mi thei da hrim a nih. Amen. A va ropui ngei de aw, Lalpan ropuina chang thar nawk raw se. Ka lawm e.